Hello viewers, apni khan sob salam di ase. Aji bishi interesting vlog hobole ase de. So, ami apni khan sob request kuribole thaki ase. Ami la video bishi interesting thakibo, etu karne last tak skip nokuri kena last tak sai dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aji ami laga friend, one of my friend, best friend, tai kali tai la shadi ase. Moi buri hoishe, nokuribo koile bi tai pra ji hoile bi kuribo koi na ami ke bridesmaid kuri dibi koa karne moi ekdum ready hoi na tate jai ase. To tai la marriage tate aji moi tai logot te gumai jabo, tai la bosti te jai ase. Ami la ghor eri kena moi la mota, moi la bacha khan eri kena moi la friend, one of my friend, tai logot te moi jai ase, tai la marriage karne jai ase. So please keep on watching, skip nokuri kena last tak sai thakibi koi na apni khan ke request kuri ase. Bye bye.